Josh tōku ingoa, ko au he uri o Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa, me Kāi Tahu hoki. Te taha tōku māma he, uh, he Pākehā ia. Ko au, tērā, kia ora. Uh, tēnā tātou, tēnā koutou. Uh, ko Kimiora tōku ingoa, te taha o tōku pāpā, uh, nō Taranaki ahau. Uh, ko Ngāti Maru, ko Te Atiawa uh, ōku iwi. Uh, i te taha o tōku māmā, nō Rangitukia ahau, nō Te Kuki Airani hoki. Ko Ngāti Porou tōku iwi. Kia ora. Uh, I tērā wā ko tōku whāinga ki te tīmata tōku haerenga reo, ki te tupu ōku hononga ki, uh, ki tōku whānau, ōku whanaunga e noho ana ki konei. Ko tērā te mea kua ki tōku ngākau, ko te reo te, te mea tāhua, tērā tau, heoi ko te mea whakaherahera ki ahau, ko te, ai, te whānau, te hononga um, ki tōku whānau hoki. I, i, I mua i taku tae mai ki konei, ki Aotearoa, uh, ko te mea nui ko te reo Māori. Um, he, he tau mīharo rawa atu tērā tau. Yeah, engari kua whiwhi au i ngā, i ngā mea katoa. I hono au ki tōku whānau, uh, i haere au ki, oh, ki, ngā, ki ōku tūranga waewae, ki ōku ripoinga, ngā ūkaipō, ki te whakakaha tōku hononga ki, ki ērā wāhi, ki ērā tangata. Ai, ka, well, i tūtaki au i ngā hoa, i ngā hoa hou, engari ko te mea tino pai ki au ko te tū ki tō taha mō te, well, mō te tau katoa, uh, te haerenga tahi, um, ai, ko tērā te, te mea nui ki ahau. Ki ahau nei, i tērā tau i whakaaro ai, ai, kei te mōhio au ko wai au. Heoi, nā te wheako, nā te, nā te tau, i ako au, i, he maha ngā mea hou e pā ana ki ahau hoki. Um, I tēnei wā, kei te um, whakaaro au, kei te mōhio au, ko wai ahau, heoi, mm. right, tērā pea, ā tērā tau, te tau i whai ake i tērā, um, ka, ka, um, ka kimi au ki ētahi atu mea e pā ana ki ahau, e pā ana ki tōku whakapapa, tōku whānau. Um, ai, he, he haerenga um, kore e mutunga, you know. I mua i tōku tae mai ki konei, i mōhio au i tōku pēpeha, mm. i tōku iwi. Ko te wero o te wānanga takiura ki te tū, ki te kōrero e, e pā ana ki ahau i te nuinga o te wā, e pā ana ki tō whakapapa, tō marae, he pūrākau nō tō iwi. Um, nō reira, um, i tērā tau i ako au i ngā pūrākau, i ngā atua ki tōku hapu, te, ētahi pūrākau e pā ana ki te, te, um, te hanga mai o um, oku awa. Ehara ngā mea katoa. He maha ngā mea e pā ana ki tōku whakapapa, tōku iwi. Ko Te Wananga Takiura he wāhi haumaru ki te, ki te, ki te waiho tō mahi, tō whakaaro Pākehā, ki te ruku i, i, um, i tō whakapapa, tō whakaaro Māori hoki. Yeah, he, he ōrite ōku whakaaro ki a ia. Um, i, i whakaaro au, kei te mōhio au, ko wai au, nō hea au. Engari, yeah, i, i tae mai au ki konei, uh, ko te wero o te wānanga takiura, haere ki tō marae, uh, haere ki tō tūranga waewae, me mōhio koe ki tō marae, me mōhio tō marae you know, ko wai koe. Heoi, uh, yeah, ka, ka, oh, i ako au i te like, ingoa o tōku marae, he aha te uh, māramatanga i mua i tērā ingoa, cos kāore au i mōhio tērā uh, i ngā wā o mua. Ētahi atu mea, i ako au i ngā whakairo tū uh, i tō, ki tōku marae, ngā purākau i pā ana ki ngā atua, uh, ki ngā tipuna um, o tōku iwi. Ai, ka, i ako au i ngā maha o, o ngā mea hou, um, kāore au i mōhio. Kōrero Māori ia rā, ia rā, uh, ki te kāinga. Um, kaua e tuhi ki te pepa, me kōrero. Um, so ko tērā te tono o Takiura, kaua e tuhi ngā kupu hou, ngā uh, rerenga hou, uh, me kōrero anake, ko te... Ko te kōrero te mea ka, ka ako koe i te reo. Ko te, ko te wero nui ki te maumahara a hinengaro i ngā kupu, i ngā rerenga hoki. Me te um, whakawhiti ki te whakaaro Māori, um, mena kei te whakaaro tonu koe i te, well, whakaaro Pākehā, um, yeah, kei, well, kei te kino tērā ki, ki te ako and ki te whakaaro, ki te kōrero Māori. Aroha pai ki te, ki te noho tahi mātou. Um, I te wā i rangirua tētahi o mātou e pā ana ki tētahi rerenga, e pā ana ki you know, um, ngā mahi ā-ringa o tētahi waiata hou, pai ki te noho tahi, ki te kōrerorero e pā ana ki tērā. I te tīmata o te tau, i kōrero mātou i te, i te pō, i te, uh, i te wā ka hoki mai te kura. Tino uaua tēnei. Nā ngā taumahatanga um, o te tau i tangi au, nā te kore o tōku reo, i nui te hiahia i roto i ahau ki te ako, ki te mau ki ngā kupu Māori, um, engari ia, i te tīmatanga, tino uaua ki te, ki te kōrero nā te whakamā, nā te awangawanga. Tētahi wiki, you know, ka rere ahau i te reo, ka, ka kōrero, ka tū kaha, heoi i te, tētahi atu wiki, um, tino awangawanga au, um, tino mataku au ki te tū, ki te kōrero. Ai, this, he mea tino uaua ki te ako tētahi, tētahi reo hou. I te wā um, i mua i a Takiura, you know, i mahi au i tētahi mahi, he pai au ki te mahi, he competent kaimahi ahau ki tērā. Heoi, i tērā tau, he tamariki anō ahau. Ko tērā he tino, uh, he mea tino uaua ki te, ki te tīmata anō. I te waenganui o te tau, i whakaae au ki, ki tērā momo o te ako ka haere tonu. Yeah, i, i piki ake te hononga uh, ki tōku whānau whāiti. Um, o, ia rā, ia rā, i tuku karere au ki, ki, ki a rātou. Oh, awhina mai koa. Kāore au te mōhio tēnei kupu, tēnā, tērā kupu. Um, Nō, yeah, nō reira i, i āwhina rātou i ahau, i a wiki, ā, mō ngā whakapuaki katoa. Ko tōku pāpā he tangata e mōhio ana ia ki ngā pūrākau, ā, ngā kōrero tuku iho, ā, ngā, yeah, ngā waiata o, o, o māua iwi. Ā, nō reira ka, yeah, i āwhina ia i ahau. um, i ngā wā katoa, mō tōku oranga katoa. Ki, ko tōku whānau whānui, kua hono ai au ki a rātou. O, i haere um, māua uh, ki, ki, ki ngā wāhi, ki Rangitukia, ki te tūtaki a uh, ōku whanaunga. Kua kaha ake tōku hononga ki a rātou, um, ai. So pai tērā wheako ki ahau. Um, aho rerekē ki ahau, i waia au ki, uh, ki, ki tōku tuahine i te nuinga o te wā. Um, and i, i kōrero au ki a ia e pā ana ki ngā pūrākau o te iwi, ngā pūrākau o te hapū. Ko tōku tuahine he, he tohunga o, o, o te whānau whakapapa. Mm. Nō reira, i, kō, i kōrero au ki a ia, he maha ngā wā e pā ana ki tērā. Ai, um, i kōrero au ki um, ētahi whanaunga ki tōku tuahine. Uh, hoki e pā ana ki te reo, e pā ana ki ngā hapa um, o, o rātou wheako o te ako i te reo Māori. Um, ai, and o rite ki a Kimiora e haere au um, i tōna taha ki, um, ki ngā tūranga waewae, ki, ki Wairoa, ki, ki Moeraki hoki, um, i kōrero, i kōrero māua ki, uh, ki ōku whanaunga, o whanauka, ki, ki Te Waipounamu. Ko tōku wawata mō tōku reo uh, ki te ako tonu, ki te parakitihi i te, i te whai kōrero, ki te kōrero hoki ki tōku whānau, pai ki te tū ki, ki runga i te paepae i tōku um, kura pō. Heoi, um, ko tōku tino wawata ki te tū um, ki tētahi kaupapa whānau. Ko tērā te mea nui ki ahau. Ā tōna wā, kei te pirangi au ki te um, tupu um, o mā tamariki te reo Māori hoki ā tōna wā. He, he māmā tōku wawata ki te, ko tōku wawata ki te tū kaha, tū maia um, i tōku Māoritanga. Um, kei te, well, kei te ako tonu ahau, so kei te pirangi au ki te whai wā, ki te whai wāhi anō ki te kōrero ki ngā tangata Māori.